siya ang lakuman. Taawan ngamin tilod tuy cellphone ko ita. Dandanin sa paiketin ag expired ay SIM card na ay nagrigat biyag ko sa saade ita. Nagrigaten ayano mayadayo ka, mayadayo iti napategen ka. Di mas baalan nga iliw ko ken ka, ket iti cellphone ta iparik na. Ay nagrigaten ayano mayadayo ka, mayadayo iti napategen ka.